Ta basta awor, sero toleransia. Esaki tabata mensahe di tantu Minister Steven Martina komo Suzy Camelia Römer relashoná ku produkto i komestibel kaduká, violashonnan di lei i tur otro kos for di òrdu. Tur supermerkado, toko i importadornan di komestibel mester kohe kurpa. Kontròl lo sigui i asta lo intensifiká. Nos a yega na un punto awor aki kaminda nos ta kere ku mester trata e asuntunan aki hopi serio, ku zero tolerance, pasobra e konsekuensianan ta konsekuensianan devastador pa salubridat. Ta p'esei nos ta bai kontinuá ku e proseso di kòntròl, nos ta hasiendo nos análisisnan Pa e proseso kana mas efisiente i efektivo posibel, ta un proseso kaminda tin un tim multidisiplinario enbolbí. Tambe ta asina ku nos a kuminsá kaba pone un programa kaminda nos ta bai skucha di e supermerkadonan i tambe e distribuidornan nan inkietutnan Pa ku e kòntròl, di otro un banda nos ta analisando e tim multidisiplinario, e funshonamentu i kiko por mehorá. Importante ta ku kòntròl t'ei, kòntròl ta nesesario, kòntròl mester sigui. Mi ta bai publica un carta cu mi ta saca un advertencia pa tur groothandelaar, ke men por mayor, tur por detaye. Tur hende ku ta atendé ku kuminda i koi bebe, pa mi splika nan ku gobièrnu lo sigui kontrolá, pa mi splika nan kiko gobièrnu por hasi, anto ku e liña ei ta di intoleransia. Ke men ami ta konsehá tur hende bai wak den bo frizernan, saka tur kos ku ta robes. Laga nos bisa awe nochi mes, kore sak'é, paso bo sa ku nos ta bini. Konseho di Minister ya ta traha riba un landsbesluit amplio pa instituí un tim di investigashon ku lo inkluí Duana i Ministerio Públiko. Ta ban investigá di unda e produkto drenta, unda a import'é, pasobra kòrda bon, tur hende ta pensa ku ta na container a importá, anto duana tin e papelnan ku nos por wak, pero bo sta niun por bisa mi ku ta sigur asina, pasobra nos ta pensa ku a import'é asina, pero ken no ta bisa nos ku tin otro kamindanan tambe ku karni a drenta nos kosta. Ma proponé tambe ku Finansas tambe lo ta parti dje tim. Dikon? Pasobra Finansas tin duana bou dje, su Finansas tin duana reshèrshe, ke men nan por yuda bo pa bo wak presis ki di un produkto a drenta. Tambe ta asina ku m'a pidi pa Ministerio Públiko tambe forma parti di e grupo aki. Anto tur hende ta obligá pa duna koperashon pa lei na e investigashonnan aki. Lo akumulá tur prueba nesesario kontra komersiantenan ku ta bende komestibel for di òrdu, pa asina gobièrnu determiná e kaminda ke ta sigui kana. Mi ta kere asta, i ta p'esei mes mi ke investigashon, ku e problema por ta mas grandi ku nos ta pensa. Ke men, mi ta pensa ku ora mi raportá na Parlamento lokualnan ku ami por raportá, kòrda bon, nos ámtenarnan ta bou un geheimhoudingsplicht, ami si por raportá gewoon na Parlamento ku e problema ta mas grandi. Anto Ami ta kere ku e pueblo den e kaso aki mester yuda pa yuda su mes. Mi ta bis'é hopi na serio. Keme e pueblo mes ora e mira un kos sospechoso no kumpr'é. Kaminda mester lo mi hasi denunsia na Ministerio Públiko i si mi konsiderá ku ta nesesario anto ku nada no sosodé, mi no sa ku nada no sosodé pero siña mi ta siña tur hende ku tin un kaminda e ora ei ku bo bo bai Korte di Hustisia anto bo ta pidi pa un instrukshon pa investigá e kaso ku segun bo no ta korekto ku no ta keda atendé. Ami ta Belkis Oseba pa Telenoticia.